эфир полезное из полезного. Вот. Маннык таххабата ыраатта. Это бүгүн пятница, ону киэһэ аҕыска тахсыам ду диэн бараммын. Маннык таххаргаананным. Тоҕо диэтэр олох иллэҥэ суох буола сылдьабын. Бириэмэ бириэмэ күндүтэ дьэ кэллэ диэбит курдук да. Онон буоллаҕына аспын астыы астыыбын. Прямой эфирдэргэ аһананным сөп. Самараттан кэлэн бараммын туох даҕаны сонун киһилии кэпсээбэккэ сылдьабын. Дьэ этэргэ дылы урут хас хардыыбын барытын кэпсии-ипсии сылдьыбыт эбит буоллахпына, билигин буоллаҕына буолбат буолла дии. Кырдьык бириэмэ күндүтэ кэллэ диэбит курдук. Онуттан хайдах баарынан бурдук таххарбын сөбүлүүбүн, баҕар саҥа дьоннор истиэххит. Этиммит бу баартыктанан туохтанан оннуктанан манныктанан турарый туу гына турар күөчэни этиһиибэтин диэххит да. Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Туох Ольга сирэйбин харахпын тупсарыахха да баар эбит ээ. Сэлии музей чэйдэ. Боруобалаан көрөрүм дуу. Куукунабыттан, дьиэбиттэн саҥарабын. Дэриэбинэҕэ олорор киһи туох буоллаҕай уой манна иһин буолар эбит да. Эй Ой, буоллаҕына итинник ата дьиибэтин дии оонньуу турдубут эрэ бачча бириэмэ уһуоҕар диэбиппит да чахайтах баарбынан эбит арыччы естественный свет баҕарбытым здравствуйте ону буоллаҕына бу билигин тугуна турабын дии билигин бу собо буолбаккына собо ыраастааччыбын дии бу сордоҥ ыраастатарабын Сордоҥ ыраастыам, дойдубуттан убайым, бииргэ төрөөбүт убайым ыыппыт, күтүөтүм ыыппыт, балыкта балыксыттар, түүлээхтэн ыыппыттар. Ону бу ыраастыырабын. Киэһэ аҕыс чаастан эфиргэ тахсыам дии санаабытым даҕаны эттим дии өссө биирдэ, бириэмэ суох диэммин. Тыйбын ааста таарыйа. Маннык эфирдэргэ тахсааччыбын. Алаадьы ыстыы тураммын таххааччыбын. Оннооҕор иһит сууйа туран таххааччыбын. Уонна үксүн чынаар собо араастаары гыннахпына айын. Били биисиккэ турар олорор кэммэр диэн. Ээ, онон бу маннык турар туран эрэммин эһигини кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Баҕар боппуруос иин киириэ, хайыа дьиэбит курдуктар. Саҥа дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэрбин, түөрт оҕолоохпун. Оскуоланан детсадынан үлэлээбитим күүрбэччэ сыл тухары. Сфера образования идиилээхтик үлэлээбитим диэххэ наада. Онтон дьылҕа хаалыйааҕынан бу Академия успех вместе амбассадора буолан турабын. Амбассадор диэн уоту лицо компания диэбит курдук. Ити аата туоххутуй диэн ыйытааччылар амбассадор диэтэххэ. Вот. Вот. Лицо компания диэбит курдук дьэ боростуойдук эттэххэ сөп. Үлэлээбитим толору 5 сыл буолла. Бу октябрь ый бүтэһигэр толору 5 сыл буолар. Это билсибитим толору 5 сыл буолла, онтон серьезно олох били тугунан сүрүн дьарык быһыытынан үлэлээбитим 5 сыл буолар. Дьэ бу 5 сыл тухары оттон бэйэм бу академияҕа алҕас бөҕөнү оҥордум ини оҥорботум ини арааһынай ситуацияларга киирдим ини киирбэтим ини диэбит курдук бизнес аата бизнес дьоннору кытта сыһыан дьоннору кытта үлэ холобура онкологи дьон туһугар үлэҕэ үлэлиигин оннуттан элбэх дьону кытта алтыһаҕын сөп онон буоллаҕына били оннукка миккиллэн миккиллэн диэбит курдук оттон билигин тириим халыҥаан тириим халыҥаан кирпиичэ буолан турабын диэбит курдук да Ол ата былаана стопроцентно увереннайбын бу академияҕа олох мээнэ кэлбэтэхпин диэн мээнэ кэлбэтэхпин. Маннык кэлбиттэрэ. Туох диэн арааһынай балаһыанньа бөҕөтө буолбута. Ону оттон элбэхтэ кэпсиибин дии, ырыа аайы кэпсиэхпин баҕарбаппын, ону билиэмэбин барыахпын баҕарбаппын. Так, мин буоллаҕына маннык туран эрэммин дьэ Самара туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ийэбэр да санаан да көрбүтүм Самараҕа тиийиэм диэн. Бардарбын даа да диэбэт этим, если честно диэн. Уонна туохчаххаһый били киһи биһи бу обычный дэриэбинэ олохтооҕугар өйүгэр санаатыгар туох баарый бардаҕына чэ Сочига барар бардаҕына чэ ханна эрэ Турция барар Индия курдук Абхазия Турция там оннук маннык чэ Таиланд Индия курдук да уонна Москва Индия курдук Питер Индиян да Калининград обычные обычные рейсы обычные маршруты диэн курдук дии көрдөрбүннэ. Онтон Самараҕа ким эрэ дьэ ол баран күүлэйдээн кэлбит үһү иин диэн хаһан даҕаны истээччим суох. Вот. Ону дьэ үлэбинэн дьэ аны Самараҕа баран кэллим. Бастаан биллэрбиттэригэр биллэн турар хайдах эрэ онно мин хайдах барыахпыный диэн кэтэх эттэн туох санаа аккаастыыр санаа баар этэ. Били испэр бэйэбэр оннук хайаабытым. Не для меня диэн курдук это для кого-то диэн курдук онтон буоллаҕына бу собуокка сылдьар программалаах этэ быһырыыга быһырыыга ону бу саҥа продукциябыт оҥоһуллар собуотун илэ харахпынан көрөөрүм испин наһаа баҕарбытым эрээри оттон араас харгыстар бааллар этэ Кыргызтар этэ ону туорааммын, онно хайааммын диэбит курдук. Ханаабын осенью все наши действия олох били бэйэбит мэлийбитигэр табыллыбат киһи табыллар. Мин хайатар да сатыахтаахпын, табыллыахтаах, барыахтаахпын, кэлиэхтээхпин диэтэхпинэ, бэйэҕэр решение ылыаххын наада буоллаҕа дии. Оччоҕуна хатанар. Ааннар аһыллан биэрэллэр диэбит курдук сөп. Онон буоллаҕына все мысли в нашей голове определяют нашу жизнь, наши действия жизненные. Онтон буоллаҕына дьэ Самараҕа бардыбыт. Бу хас 16 сентябрь тиийдибит. Тэрээһиммит буоллаҕына пятница, суббота, воскресенье буолуохтаах. Онтон эрдэ тиийэммит акклиматизацияланныбыт, онтон если честно билет курдук. Билет понедельниктарга чэпчэки буолар эбит. Понедельникка көтөр рейстэр арыычча сыаналара чэпчэки буолар эбит. Иннинэн кэлэ-бара 30 тыһыынчаҕа баран кэллим Самараҕа. Э? Оннуттан хамаанданан сырыттыбыт. Уонна дьэ үһүс үс күннээх это Самараҕа бастаан күүлэйдээтибит, дьэ бастаан күүлэйи кэпсиим. Күүлэйдээтибит, олох наһаа үчүгэй ыппыраас куорат эбит, кип-киэҥ, бу Россияҕа ахсыс миэстэлээх куорат эбит, тугунан дьон олорор численноһынан город миллионник эбит даже больше эбит неофициально ол по неофициальным данным да баар сыыһа буолуо 3 миллион киһи олорор эбит э уонна Волга үрдүгэр турар эбит Волга массыынабыт Жигули массыынабыт ити эҥэргэ оҥоһуллар эбит уонна старинный русский город Онуттан ырыаҕа ылланар буоллаа дии Ах Самара ырыаттан эрэ билэр Самара диэн куораттаарын да Ах Самара көрөбү уонна уол көрүс улахан Россия үлэһитэ. Вот. Онуттан барыам иннинэ, конечно, ютубка көрбүттүм, көрбүппүт, туох-туох киһи ханна сылдьан сөбүй иһин диэн. Онуттан хаамай сылдьар сирдэрэ, конечно, набережная Волги, Волга набережная наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Уһун баҕайы 5 километр усталаах. Ол тухары пляж, барыта оборудованный, үчүгэй баҕайы. Все для людей диэбит набережнай, сорох сирдэринэн үстүү хаттыгастаах набережнай үс, үс тротуар баар диэбит курдук киэҥ аһа. Үчүгэй баай барыта дьоҥҥо аналлаах иннэнэр сир бөҕөтө, скамейка, маннык кафешкалар, там туалет. Фонтаны, там скульптура, дьокуускай наһаа кыралар иһи. Үчүгэй бады оҥорбуттар. Вот, онно сөтүөлээтибит, буолкаҕа бастаан киирбиппитигэр тымныы оҕус этэ, тыала иһин. Сэттэ градус диэн көрдөрөр этэ телефонҥа, онтон 27 градус буолбута. Онно бараммыт дьэ, бачча кэлэн бараммыт диэн буолкаҕа бараммыт сөтүөлээтибит игин футболканан. Кыргыттар ну сөтүөлүөхпүт диэн эрдэ былаан суох этэ буоллаа дии. Академия успех вместе футболкабытын кэтэн бараммыт. Ии, ону төртөн аалыйбаттар эн хайдах да киһи элбэх буоллаҕа дии. Үчүгэйдик көрүөлээтибит, буолга устун хатааһылаатыбыт, култуурунан. Ити биһи рукавичник курдук, рукавичниковпут курдук боростуой теплоходтар бааллар, сэбиэскэй. Уолунан хатааһылаталлар эбит, түөрт мөһөөх диэн эрэ куоһайга. Буолга устун хатааһылаатыбыт. Наһаа үчүгэй, оннуттан ол, ол тухары олох куорат маннык биэрэгинэн көстөн турар. Үчүгэй баайы. Онно Самара, старая, старая Самара, новая Самара диэн арахсаллар эбит. Онтон ыраахтан да буоллар ол нуобайдарын иһин көрдүүр туһалаах, анаһаны үчүгэй тутуулаҕа дьиэ уот бөҕөтө. Уопсайынан эрдэрэ Москваҕа интэҥнээтэххэ олох размеренно, спокойнай баа куорат. По сравнению эрдэрэ дьонноро эйэҕэс-сайаҕас иҥ баайалар. Оттон, конечно, арыычча били азиат аҕыйахтан дьэр куората быһыылаах, олен хоро-хорохтор, конечно, хайыыллар. Оннук баар бөҕө буоллаҕа дии. Туора көрөллөрүн диэби курдук кыратык, да ол кыратык. Выраженно буолбатах. Кыратык онтон үчүгэйдик быһааран кэпсээн биэрдэххэ хайыыллар. Особенно эти музей үлэһиттэрэ диир курдуктар бабушкалар, тетелей диир курдуктар эрэ оннук кииринсэ оҕустук буолаары гыммыттар курдук манна кэпсэтэммит иһин хайатыппыт оннук а так набережныйынан иһин ырыттахха үчүгэй баабара дьоллоох баайы ханна да ыксаабат дьонно үгэйдии дьыллар курдук эрэ дьонно үлэлээхтэр үлэлэрэ уоппут диэххэ айылаах Өссө үчүгэй баайдык ыйыттаххына, били ол ханна баарый, бу ханна баарый диэн ыйыттаххына, үчүгэй баайдык быһааран биэрэллэр олох от души кыһаллан биэрэллэр. Бары онно этэрэ даже маннык ааһан истэххинэ ааһан иһэллэр били маннык бэйэлэрэ көмөлөһөннөр кааскаҕа иһин түһэрэн ааһаллар. Үчүгэй баайдык били селфилаан хордун туттан диэбит курдук. Көтөр итинник баайы чувствуйдаатым кытта. Нет. Туора тэҥнээн көрдөх. Новосибирсктан кыратык сылдьан көрбүтүм, Москвада кыратык сылдьан көрбүтүм да. Тэҥнээтэх Иркутск диэн хаттаҕым дии. Сочи диэн курдукка. Онно тэҥнээтэххэ хайда эрэ сымнаҕас баай дьоннор сылдьаллар. Сочи да оттон этэ даҕаны. Сочины буолтах Владик тыһыынньана дьонун Владик, а Самара это не курортный город. Вот. Оннук, онтон буоллаҕына Дьэ, ну кыраттыбыт, оннуттан Буратино суруйааччы ааптар, Буратино остуоруйа ааптара Алексей Толстой онно олоро сылдьыбыт эбит, Самарскай итиннэ ити уобаласка төрөөн куоракка кэлэн олоро сылдьыбыт эбит. Итини туура сырыттыбыт, музейга сырыттыбыт. Мин онно наһаа таласпытым. Буратино аттыгар харыстаат түһээрибин. Баҕа историяны наһаа билибин. Уонна били десятый дьон историянан улахан проект үлэлэтэ сылдьыбытым. Историяларынан. Уонна ити остуоруйа Буратино остуоруйатын наһаа табыллыбыт проегым этэ. Туох баар били олох, үөрэх, иитии туох баар хайысхатынан барытынан киһи ылан туттар остуоруйата эбит этэ. Онно оҕолорго наһаа үчүгэйдик киирэр, түргэн баайдык өйдөнөр диэн диэбит курдук. Вот. Ну, ол иһин дьэ ол онно бараар ыттыбыт уһаайбатыгар биллэн турарыттан киһини бу музей буолан баран туора модерн диэн былыргы били революция иннинээҕи баайдар олорбут дьиэтигэр барар ыттыбыт музей модерн диэн диир курдук. Даша ханна аратыбытый? Тэ уонуолгун Кристалин эмэ сатаан дьыбатаҕа, үлэбиттэ мэһэйдэтэммит, кыргыттар быраадьыбыттара уонна уопсайынан Самара туох эбит ракетостроение, самолетостроение, машиностроение диэн курдук собуоттара баһылаабыт дьоннор эбит. Инньэ гынан буоллаҕына ол аан дойдуга соҕотох били дьиҥнээх ракета музей онно баар эбит. Ракета ракетанан турар. Онно баар эбит. Онно бараарыттылар кыргыттар. Уонна туох Вообще Самара туох эбит? Куйбышев диэн эбит үһү. Сэбиэскэй кэмҥэ. Уонна запасная столица Советского Союза эбит. Кэлии кэмигэр арааһынай били буолан хааллаҕына диэбит курдук онно көһөн кэлиэхтээхтэр эбит. Столица барыта, Москва барыта салайар аппарат иһин диэбит курдук. Иннинэн ол куорат анна барыта бункер дииллэр. Эмиэ да сорохтор эмиэ дииллэр. Оттон буолуон сөп, потому что бункер Сталина баар. Онно бара сылдьыбыттара, кыргыттар эмиэ. 37 миэтэрэ сир анныгар баар Сталин оҕуруохтаах бункера баар. Эбит эмиэ достопримечательность Самары. Ону таһынан музей Эльдара Рязанова баар эбит. Режиссер. Мин онно наһаа ымсыырбытым диэн мин сөбүлүүр режиссерум буолла дии. Мин усунан киинэни иин көрбөт киһибин мээнэ. Сэбиэскэй киинэлэри хап-хап көрүөхпүн сөп Эльдар Рязанов киинэлэри. Уонна ким киинэлэрин Владимир Меньшов киинэлэрин бүттэ уонна Титаник да диэннэрин аатырбыт Титаниктарын да көрө иликпин, Аватарбытын да көрө иликпин диэбиппин. Наһаа киинэмсэҕэ суох киһибин массыына. Вот, онон ол Эльдар Рязановка мин эмиэ сылдьыбатаҕым. Кыргыттар баран көрбүттэрэ. Вот, ити Самара туһунан итинник. Ээ, ону хаамай биир киэн туттуулара диэбиккэ диэри пивоварениены баһылаабыт дьоннор эбит. Ити аатын умнубуппун да уже Альфред фон Бакана диэн австриец кэлэн 200 сыл анараа өттүгэр 200-тэн тахха сыл анараа өттүгэр Самараҕа кэлэн онтон кэргэн ылбыт биир бизнесмен уонна онно туох пиибэ өрөн атыылаабыт. Онтон ити Россияҕа ол Самараҕа пивоварение олохсуйбут. Уонна сэбиэскэй кэмҥэ ол пивоварнятын Жигули Жигулевское диэн пиибэ оҥорор холуот оҥостубуттар. Вот, инньэ гынан икки үстэн тахха ыал буолбут эбит, уопсайынан пиибэ дойдута эбит сөп. Ити эмиэ биир диэбит курдук, чэ саамай туохтара бу кэпсииллэрэ көрдөрөллөрө ол Альфред фон Бакана пивоварнята билигин даҕаны онно үлэлии турар. Сөп. Итинник кутта уонна таҥара дьиэтэ туох да элбэх, наһаа итэҕэллээх туох дьоннор бааллар. Итэҕэллээх да буоланнар хайдах эрэ доҕоро иһин баар буолбуттар аҕай курдук. Бээлэрэ никтиэбэттэр биир добрыйдар что ли дииллэр. Онтон по сравнению биир киһи билэр буоллаҕа дии, когда чувствуйдуубун биир эккини хаалла. Вот, мин ол быһыыра эбиэтим буола турар. Наһаалаата быһыылаах. Билигин кэлиэҕим эрэ. Сейчас буду эбиэккэ тоска буһара турарым. Уонна туох оҥорон винегрет оҥорор. Уонна кыратык миин хайыам. Курица миинэ. Билигин эт суох. Бэһэ бэстээхпин баран кэл бэстээххэ баран кэлбиппит. Аспытын өлбүтүн ылана. Подождите, сейчас приду. Тарааппыт эбит. Маша, хайыы Ити хоппуосканы икки ыраас иһит. Миинтэ. Хата бааргыт дии. Оҕом баар дистанционно үөрэнээччи. Сөп. Ити Самара туһунан инник туолбут. Ити хортуосканы барытын ыраас иһиккэ хостоон кэбисэрэ. Хойдун. Салаат оҥорон. Онтон буоллаҕына тугу кэпсээхтээхпиний? Аа, тренингмин кэпсиэхтээхпин, конечно, Дьэ, олох били туохха Завод көрө тиийдибит диэн буолла дии. Завод көрө тиийдибит. Бастакы күн презентация буолла. Үчүгэй баайыттан олох били эйигин билэллэр иһин буоллаҕа дии. Ол киирээтин кытта туйаара туйаара олох оннук маннык буолаллар. Олох оннук киирдэххинэ звезда буолаҕын диэбиттэр быһа. Олох Голливуд звездаларыттан итэҕэйэ ол хананаҕын. Манна дэриэбинэҕэ биир дьиэҕэ бүгэн олорбут киһи диэбэттэр, диэбэттэр. Күлэбин иннэ диэн. Онтон буолаана иккис күн тренинг буолла, очень глубокий буолла. Онно тренингэ да дьэ бу үлэгэ подарок биэрдилэр. Хаһан эмэ биэрээччилэрэ суох иккис күҥҥэ. Онно туох Тон пакет с логотипом, ол иһигэр блокнот, ручка, кружка диэн курдук уонна саҥа продукциябытыттан икки үс подарок биэрдилэр уонна сюрпризом диэбиккэ диэри сюрпризом арай туран туох биэрдилэр сейчас начнется самое интересное туох биэрдилэр Батончик, полезный батончик с дигидроглицерином, диэн реклама бөҕө буолла дии үөрэн-көтөн бара дегустациялаатыбыт, олорон эрэммит уонна батончикпытын сиэтибит. Знаешь, хонуннук да дии батончик, шоколад, который били полезный, здоровый, здоровый, здоровыйаҕын көннөрөр диэн курдук. Оннук чэ хаппаттахана даҕаны Дигидроглицерином с вообще аан дойдуга оннук кофе. Ону буоллаҕына дьэ олох бары үөрүү, көтүү бөҕө буоллум, сотору маннык батончиктанабыт, били наконец-то били оҕолорго иин да үчүгэй киһи суолаһатаабакка шоколад сиир буолла иин диэбит курдукка мин оттон онтон аҕай үөрбүт олорум минньигэс таптыыр киһиэхэ дии сахарнай диабеттаахтарга иин диэбит курдук чэй олох туох даҕаны преимущество бөҕөтө хайаатыбыт Уонна хассыын күнүгэр туохха бардыбыт? Заводка бардыбыт. Ол хобуоптулар хара сарсыардаттан алта автобуһунан тиэйэбит диэтилэр. Онно алта группаҕа хайыттылар уонна биир автобуска отуттуу киһи, ол 30 киһи икки группаҕа хайдаммыт дьэ собуокка барыы буолла. Эһиги первый группаҕа бараҕыт диэн биһигини онно канаатылар. Первая группа, первая подгруппата буоллубут. Биһиги команда Якутии. Дьэ уонна үөрэ көтөн дьэ собуоппутун көрөн таҕыстыбыт. Аха этэҥҥэ диэбиккэ диэри кырдьык стерильнэ сиэн көҕүттüm. Наһаа маннык улахан завод диэн буотах маннык туох дьахха Кыра гынан баран били кыра-кыра хосторго барыта онно туох оборудованиелара барыта онно турар, барыта тустуунан сыахха араараннар дьэ оннук үлэлииллэр эбит, оборудованиелара барыта туох били соответствует сертификату GMP итиннэ оҥоһуллубут астар GMP сертификатын ылар кыахтаахтар эбит уонна олор били саҥа оборудование иһин диэбит курдук дьэ барыта иһэ былыргы Советский Союз саҕанааҕы оборудование иһин бултаах Сылбаайы саҥа оборудование, стерильность бөҕөтө, дьэ халаат, мааска кэтэммит кэтэрдэннэр хайааннар дьэ собуот владелеһа тойонноро бэйэтэ дьэ илэ бэйэтинэн диэбит курдук илэ бэйэтинэн кэпсээн-ипсээн көрдөрөн хаартыскаҕа түһэн видеоҕа устан таҕыстыбыт. Таҕыстыбыт. Ону арай таккаар турдахпытына маннык кыракый хоско киллэрдилэр уонна онно уута иһэҕит дуо диэннэр уу иһэттилэр сөп. Стаканчиктарга бэлэм турал. Онно остуолга эрэ көрдөхпүнэ маннык батончиктар ыталлар, шоколадтар. ыыталлар һэ буоллаҕына атын мин көрдүм уонна били ээ атын астара эмиэ оҥороллор эбит биһиэнин эрэ буолбатах инньэ короче оннук кинилэр по заказу оннук оҥорор собуоттар эбит ээ ону буоллаҕына кыһамматым оннук көрөн аһардым һэ таҕыстыбыт үөрэн-көтөн онтон дьэ иккис группа киирдэ биһи булаан автобуспутуттан туохтаан бүтэммит туохтаатахпыт дьэ төттөрү бардахпыт дьэ арай буоллаҕына дьэ ол буолкабытыгар сөтүөлээн хайаан дальше күүлэйдээн баран киэһэ тренингмит буолуохтаах завершающий онно дьэ бэлэмнэнээрибит диэбитигэр кэллибит ону били сорохторбут атын группаҕа барбыттара ону кинилэр шоколад атыласпыттар батончик һэп ол били мин остуолга көрбүт батончикпын атыласпыттар үөрбүттэр көппүттэр аҕай аха мин өссө улаханнык аахайбатым хайдах эрэ чэ туора батончик ылан кэлбиттэр чэ сөп кэһии гынаннар ини диэбит курдуктар оннук санаатым онтон булаана аны онтон көрүү-истии буолла, онтон аны атыттарбыт ол биһиги таһыйбыттар ымсыырыы буолла, ол быыһыгар дьэ уже бэйэ иккардыгар атыылаһыы, иҥ мэнэйдэһии иҥ буолла, иҥ диэбит курдук оҕобор сиэммэр иҥ диэбит курдук да мин кыһамматым, хоспор сытабын. Онтон булаана биир кыыспыт кэлэн эттэ Даатты биһиги тоҕо ылбатахпытый иһин диэбит курдук да киэһэ кэлэн атыылыыллара буолуо дуу трениҥҥа иһин диэтик потому что улаан ол анараа день ночь аспытын ол трениҥҥа кэлэннэр түҥэппиттэрэ атыылаабыттара уонна биһиги заказтаабыппытын ылбыппын энем хапсабар ээ Николайтан ыйытыам эрэ иһин диэмин тутуушуттан ыйытааччы буолтум Киһим ону утуйа сытар буолан наһаа эппиэттээбэтэҕэ сразу. Оттон ол иккардыгар аны көрүү-истии буола туох шоколады диэн дьон барытын сыыра шоколады диэн курдук. Көрдүм онно экс в академия кини буотах диирим буолаай. Академия кини буотах логотиба да суох. Онтон хастаабын көрүү буола хастаабыга вообще ол биһи батончикпыт состава суох дигидер гостина Короче, атын туох ылбыкка тиийин диэн мээнэ инник кэпсэтии буолла эһэ. Дьэ наһаа ону хайаабаты да киһи бэйэтэ билэ бардыбат ыллаһар. Онтон буоллаҕына арай арай туох буолла? Николайбыт уһуктубут, миэхэ эппиэттээтэ, что за шоколад, что вообще тоҕо оннук атыыластылар атын компания киэнэ иин диэбит курдук буолла, төттөрү аҕалланнар диэн буолла. Дьэ, доҕоор, ким атыыласпыт, аны телеграм улахан чааттарбытыгар айдаан буолла, ким атыыласпыт, атын шоколад ылбыккыт академия киэнэ буотах диэн дьэ аны киэһэ аҕалаҥҥыт төттөрү хайыыгыт, харчыгытын төттөрү ылаҕыт иһин дии туох буолла Сурах-садьык буолла. Ээ, айуу, айа. Аппа булаата тренермытыгар киирдибит, тиийдибит, улаханнык били хайаабакка. Туох буһараҕыт? Туох бу сордоҥ ыраастыы турабын дойдубуттан. Онно онно миин буһан турар. Онтон билигин хортуоскум хойдоҕуна буоллаҕына винегрет оҥорон аччыктаах чүөчэ курдук көһүннүм быһыылаах. Аһа, ону буоллаҕына дьэ короче уоппун кэпсиим, уоппун кэпсиим. Мин привет, мин сахабын диэн аһа үчүгэй сахалар. Оттон буоллаҕына тренингтэр тиийдибит хайаатыбыт дьэ доҕоор. Ол тренингмытын быһа мөҕүллэн таҕыстыбыта. Бу 5 сыл тухары итинник тренинг Впервые көрдүм иһиттим. Һыртта мини сылдьыбатым ини буоллаҕа Впервые көрдүм иһиттим. Уай, нааттык олох президеммит кыыһырбыт Андрей Артуровичпыт. Туох диэн кыыһырбыт кини? Бу мин эһиэхэ анаан түпиэкэчи бартын босхо хайыыта. Босхо үөрэнэбит, саайтары босхо ылабыт, Босхо интернет маҕаһыыннаахпыт, босхо интернет аптекалаахпыт диэн курдук дии. Бизнеспит барда короче без вложений диэн ээ. Дууһатын барытын ууран туран биһиэхэ Андрей Артуровичпыт көмө бөҕөтүн оҥорор буоллаҕа дии. Ону ыллаҕына биһиги ол ылбыппыт даҕаны, дьэ уопсай балаһыанньа хамаанда ылбыппыт даҕаны хас киһи этэй үс сүүсчэкэ киһи дьэ баар этэ залга. Ылбыппыт даҕаны ол кини рекламалыыр биһиги бэйэбит продукциябытын Атыылаһыахтаахпытын, атыылаһан барыахтаахпытын дьоммут ылбыттар даҕаны да сорох-сорохтор доказахтар особеннэһэр. Ыаллара элбэх дьаһахтыын ылбыттардаах омуннарыгар. Кырдьык киһи кыыһырыах курдук да биир эмит штука диэн ылан боруобаҕа ылан сиэбиттэрэ буолуо иһин дэтэһэр. Ол бэйэбит тарҕатыахтаах абыс-саҥа тахсыбыт олох супер продукциябытын ылан тарҕаппаккабыт атын компания киэнин ылан бардыбыт эрэ диэбиккэ диэри. Ону өссө атыылаары да. Ну, киһи туох буолбут дьоннорбутуй диэбит курдук. Чэ, ол тренинг мөҕүллэн таҕыстыбыт да. Наһаа хомойдо кырдьык Наһаа хомойбут уонна инник диэн оҥор кэһэтилээтэ короче. Бэйэтэ даҕаны жестко соҕус киһи не в бровь, а в глаз диэн киһи Олох иһин мөҕүллэ үөрэммит дьоммут даҕаны итинниктик итинник страшнайдык мөҕүллэ илик этибит. Үлэбитигэр диэбиккэ диэри. Дьэ, доҕоор, драма манна саҕаланна да Арай ол онно олороммут, мөҕүллэ олороммут аны биир улахан лидербыт аны утарылаһан киирэн барда, типа туохха эрэ несогласие буолла, ну не насчет батончика, а вообще все понятияҕа. Утарылаһан киирэн барда, наһаа детально кэпсээбэппин, туохха утарыласпытын. Аны онно хайаатылар, короче, кыйдаһыы буолла диэн да, короче, маннык утарылаһар, хайыы буоллаххытына, сөбүлээбэт буоллаххытына, бизнестээмэн ээ диэт, таххан баран диэбит курдук. Тахсан барыахтара дьин, это ваше право полное диэн. Ой, ол былаана наһаа үчүгэй благородный баай ынырык үлэһит лидер быа Улахан баай хамаанда элбэх баай киһини аҕалбыт Казахстантан. Онтон биһиэхэ холобур буолар киһи буоллаҕа дии. Онон наставнигы кытта туохтаан кииристилэр, хайаатылар, олох напряжение бөҕөтө буолла. Оттон онтон кэлиэм эрэ да бу мииммит аһара баран эрэр. Илиибин суунан баран эһи а эһи тахсааххытый. Подождите, подождите, баргыт доо, баргыт доо, баргыт доо. Да, пока тохтоохтоон бүппүт эбит буотта. Бүппүт эбит Мокоруоннайбыт бүтээхтээбит эбит. Бэйэ бэстээхпин онтон ылбыт. Оо, дьэ, ханна эрэ баарын көрбөтүм да. Дьэ, моркуоп кутуохха. Здоровый суп буолуоҕа. Макарон диэн углевод буоллаҕа дии. Дии, макаронунан бар. Дэриэбинэлэр барахсаттар билбиппит эрэ макарон диэн ис хортуоска. Моркуоптаах миин буоллун, овощной типа. Сиэм онтон былаана кынныбыт напряжение бөҕөтө буолла. Онтон арай президеммит туоха это туохха турар була сыанаҕа турар була арай биир олох маннык сирэйдээх чүөчэ тиийэн кэллэ казашка кэлэн онон сыана анныгар турар Өр баһа турда, онтон сыанаҕа ыҥырда, туохха кэллин диэбит курдук ыҥырда. Чүөчэм хайаата «Это я начинала» диэбит курдук чэ десант оҕотун курдук буруйга билиннэһэ барахсан ой ол десант оҕото туох да барахсаны киһи аһата айыы ытаан киирэн барда онно иккиэн баран Аһа. Кини саҕалаабыт эбит. Батончик баар дуо, атыылыыгыт дуо иһин диэн һэп уонна улаан кинилэр туох диэн анаабыттар. Били ол бэҕэһээ рекламалаабыт батончик биһи батончикпыт дии санааннар ылбыттар. Оттон биһи батончикпыт буолбатаҕа биллэр аха һэ. Ону ол короче помутнение пошло диэбит курдук да. Ол батончигы ол түөсэ атылаһааччы буолбут. Онтон пошло поехало да группа барыта тыласпыт. Дьаһакынан. Хас группа тыласпытый? Түөрт группа тыласпыт. Биһиги биһиги бастакы группалар тыласпакка барбыппыт, онтон ол хаһан алтыс группа кэлиэр диэри уже заводка эрийэннэр запрет буолбут. Туох туох батончигын атыылаатыгытый, тоҕо атыылаатыгытый тохтотун диэн. Инньэ гынан алтыс группалар били сэрэтиилээх тиийбит буоланнар ол иһин батончик ылбакка кэлбиттэр. Ол түөрт группалар омуннура омуннара бара атыласпыттар аҕай. Айуу да. Ол күүсү барахсан Хаххан ана турда сыанаҕа. Ол тухары тыыр. Аҕам президеммит аны уоскута сатыыр. Айуу, айуу. Вы не виноваты дии. Уоскута сатыыр, короче, бары олох били стадная, стадная туох диэҥҥэ киирбиккит диэбит курдук, били эпидемияҕа киирбиккит диэбит курдук быһаарар. Айуу, айа да наһаа ынырыкса. Киһи үрэҕэ ыалдьар тренинэ буолбута. Онтон ол хайаатахпыт дьэ. Дьэ, онтон аны бары ол түөтөбүтүн аһынаммыт ирийдээх оннук гына-гына турар ону дии саат оҕонук оруолла. Эй, драма бөҕөтө. Онтон аны уоскутан хайаан ыытта. Уоскутар аакка баран диэбиккэ диэри. Таара луук кырбардыбын. Э, луук кырбаабыт. Онтон былаана аны били ол туох лидербыт казах киһитэ сыанаҕа таҕыста сыанаҕа таҕыста уонна туох ээ дядя улаали мужик диэбит уонна барыстыгын диэн көрдөстө аны Олох билигин даҕаны иһим хайдах эрэ буолар дьиэ курдук. Бары үөрдүбүт аҕай дэһэ. Бары үөрдүбүт аҕай. На эмоциях хайаатым мин диэбит курдук. Чэ итинник курдук эр киһи эр киһи курдук биирдэ эттэ биирдэ бүттэ диэбит курдук наһаа оннук биһиги курдук ол ньаҕайдаммакка эрэ барыстыгын диэн көрдөстө. Бары зал барыта ойон турда да Олох ынырык уһуннук овациялыы маннык таһына-таһына турдубут да Инньэ гынан оннук короче абытайдаах тренинг буолла. Олох бары мөҕүлүннүбүт. Атыласпыттыын, атыласпатахтыын бары мөҕүлүннүбүт. Биһигини эмиэ хаарыйда. Аны мин онон наһаа ыксаатым. Не видать вам склада в городе Якутске диэтэ. Мин онно наһаа ыксаатым. Короче, Москва куоракка склад баар. Уонна буоллаҕына Москва кэнниттэн Дьокуускайга биһиэхэ арыллыахтаах этэ склад. Оччо биһи продукцияларбытын олох күнүнэн тутуохтаах этибит куорат куорат эҥэрдэ. Һэ? Уаа, мин наһаа ыксаатым олох просто складпытыттан мэлийдим баҕалаах диэн аатым. Ол иннинэ оттон дьоммор кэпсээн-ипсээн хамаандабар олох манна хахалыгар кэпсээн-ипсээн баа буоллаҕым диэ. Склад арыллан эрэр, олох бэлэм олох кырдьык сюрпризым эппитэ ол Сюрпризтаабыт күнүгэр бэлэм истэ мин олох манна долгуйан эмиэ укса наһаа акаарым эмоциональнай баа киһибин маннык иһин бөҕөбүн сөп үөрбүтүм аҕай үөрбүтүм оччо этэ буолла ыскалаат арыллар диye Онно хантан ыскалааппыт ыскалааккытын арыйбаппын диэтэ да оҕом мөҕө туран Мин олох ыксаатым аҕай уйабар уу киирдэ диэбит курдук били биэс сыл быһа үлэлээбит үлэм на смарку барда диэммин олох наһаа да ол ким эрэ батончик ылбытыттан диэммин наһаа да хомойдум олох туохтаатым аҕай переживайдаатым аҕай испэр олох онтон буллаҕына. Аны сыанаҕа мин таҕыстым. Сыанаҕа мин таҕыстым. Уонна ол бастакы боппуруоһум бу саҥа продукцияттан хас сыанаҕа атыылыыбытый иһин курдук чэтинник сыана боппуруоһугар ыйыттым. Онтон булааны иккис боппуруоһум склад Якутский индиибин да. Онтон товарообороттуттан көрүөхпүт диэтэ. Наһаа уох диэбэтэ. Арыйарын арыйыаҕа гынан баран хаһан арыйара биллибэт. А так бу инньэ гынан оттон иһин кэнникинэн иһин уоскуйан били дьоннор наһаа эмоция олох вообще да кырдьык били итинник испэктээкилэри көрбөтөҕүм диэбит курдук да театрга сылдьыбатаҕым ырааппыт диэбиккэ диэри итинник тренини итинник драматичный тренини тренинг аһаҕар вообще бара харахпыт уута диибин диэн Миэнэ. Зато да ити мээнэҕэ инник буолбатах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына билигин Success Together диэн саҥа проекпыт үлэҕэ киирэр дьэ ол буоллаҕына олох оннук глобальный проект. Глобальный, масштабный, аан дойдуну барытын хабар, станция Индияны билиммэт буолуохтаах уонна буоллаҕына дьоҥҥо наһаа туһалаах били астары тарҕатыахтаахпыт. Номнуо тарҕатаа диэбит онус ыйбыт буолла дии. А так ити сайтпыт үлэлиир техническэй боппуруоһа кыайтарбакка турарын бу октябрь бүтэһигэр дуу ноябрьга дуу үлэлиэхтээх диэн туһура хадьыктылар. Ону били онно итинник улахан серьезный проекка биһиги уопсай хамаанда бэлэмэ суохпутун көрдөрдөхпүт дии. Аһаа, бэлэмэ суохпутун көрдөрдөхпүт чэһэ. Били немножко не повзрослевшие. Оҕобутугар сылдьар эбиппит. Оҕо уровеньбытыгар сылдьар эбиппит, таһыммыт наһаа намыһах эбит. Ол иһин буоллаҕына, мин куйаар үлэлиир диибин дии, таҥара баар диибин дии. Ол иһин буоллаҕына, таҥара бу дьоннор маннык мэйиилээх бу Success Together проекка сүгүн сатаан үлэлиэхтэрэ суоҕа, сүгүн үлэлэтиэхтэрэ суоҕа диэн биһиэхэ итинник ситуацияны ыыппыт диэн сыаналыыбын. Уонна буоллаҕына били осознанно олох кырдьык олох туох дьиҥнээх патриоттар бу академия патриоттара дьиҥнэн дьиҥнээх бу дьоҥҥо көмөлөһөр миссионердар наша миссия помогать людям диэн дьэ чахчы олох дьиҥнээх ис дууһаларыттан ылсан үлэлээтиннэр диэн мэйиибитин оннук үчүгэйдик оройго бэрдэрдибит ээ диэбит да мин олох оннук сыаналыыбын оттон бэйэлэр да инник дииллэр это не просто так диэн да онон ол Самараттан бары ол заводка сылдьыбыппытынааҕар бары ол тренини сөбүлээтибит. Билигин отзыв барыта оннук. Самый тренинг тренинг үһүс күнэ саамай үчүгэй диэн. Мөҕүллүннүбүт диэбэппит холобура да наоборот били өйбүт-санаабыт уларыйан харахпыт аһыллан диэбит курдук да олох переоценка буолан таҕыстахпыт дии бүтүннүү били обновление буолан таҕыстахпыт дии. Инньэ наһаа үчүгэйдик оннук Самара оннук түгэннэри бэлэхтээтэ. Уонна тоҕо оройо ыһыраастанан испэтий да. Маннык гыннахха кэлэр эбит кус түүтүн түүркээтэххэ кэлэр эбит. Онтон буллаҕына Айаннаатыбыт, ынырык элбэх продукция били сакаас ылбыппыт. Конечно, төһө кыайарбытынан ылбыппыт. Уонна багажка эрэ жидкость была, иннигинэн багажка туттараҕын, онно оннук сосуһу-сосуһу, сосуһу-сосуһу ыйаһынах баайы. Оннук сосуһан-сосуһан айаннаан Новосибирскайга пересадкаҕа кэлбиппит. Пожалуйста, Андрей Артуровичтаахпыт хамаандатын кытта Биһиги самолеппутунан көтөн кэлбиттэрэ. Конечно, они же бизнес-классом биһигини көрбөтөхпүт. Уонна ол Новосибирскай Толмачеваҕа кэлэн көрсөммүт соһуйдубут аҕай. Хата биһиэхэ Андрей Артурович ол аатырбыт легендарный бутончик бэлэхтээтэ Марфа Сергеевна уонна миэхэ. Бэлэхтээтэ. На здоровье диэн баран. Уонна биһи ону ыллыбыт даҕаны бэттэх куоракка кэлэн бараммыт Сразу Самараттан кэлбит күммүтүгэр презентация оҥордубут. Онно ол саҥа аспытын, уонна ол саҥа батончикпытын диэн биллэрэммит. дегустациялаах презентация оҥордубут. Бырааһынньык курдук презентация буолла. Аны ол аана ким Толмачеваҕа тоҕусунан оннук точно буолар игин диэбэппин гынан баран иһин маннык Андрей Артуровичтаах кытта хааман истэхпитинэ маннык мороженое туох мороженое витринатын аттынан ааһан истэхпитинэ учебатыгар Андрей Артурович миэхэ этэр туһаайан Туяра, у нас будет свое мороженое. Здесь будет стоять наше мороженое диэтэ. Вот, представляете, кини төбөтүгэр былаан бөҕөтө баар эбит. Кини мэйиитигэр идея бөҕөтө баар эбит. Даже здоровое мороженое баар буолуон сөп диэн сыаналаатым. Баа үөрдүм аҕай олох. Ону тоҕо тренингэ мороженое баар буолуон диэбитэҕэ, ол Толмачеваҕа кэлэн көрсөммүт случайно көрсөммүт буолаайы. Вот. Чэ барыта итинник быа туһах ситим буолан сүөһү баайда кэлдьэн кэллибит. Самара олох умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ уонна саамай главное мэйиибит уларыйан кэллэҕэ уонна живой итинник трениннэр киһини наһаа мотивациялыыллар, кынаттыыллар, киһи олох атын харахтаах, мэйиилээх кэлин энергия бөҕө буолар, олох үлэн-хамнаһын олох атын буолар. Иннинэн буоллаҕына то уонна бу проектпыт үлэҕэ киирэ турарынан сибээстээн Уотаайы куоракка презентация оҥоробут диэн былааннанныбыт. Партнердарын баҕаларын учуоттаан диэн. Сөп. Дьиҥэр онлайн да маннык дэриэбинэҕэ олорон үлэлиэххэ сөп. Бу онлайн үлэлии турдаҕым дии баайта. Уонна ол живой живой презентацияны нэдиэлэ биирдэ оҥоруохха диэн буолла субуотаҕа. Инньэ гынан сарсын презентация буолаары турар. Бүгүн 5 чаастан туохха Бүлүүгэ буолар. Бүлүү кыргыттара наһаа активнайдар, наһаа үлэһиттэр. Олох маннык систиэмэни бэккэ диэн билэллэр. Инньэ олох күүстээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Наһаа маладьыастар, киһи бөҕө көмөлөһөн эрэллэр, олох хамаандалара хаҥаан диэбитэ үлэ-хамнас бөҕө буоллулар, буола сылдьаллар. Чэ, онтон булааны бу уотааттан мин хассын кыайан барбаппын, именни балаһыанньабынан онтон кэлэр уотаҕа дьэ бараары сылдьабын. Эмиэ бараммын презентация оҥорон хассын күнүс үс чаастан Тыгын Дархаҥҥа иккис этээскэ лекционный зал диэн баар уһулунна. Ол онно буолар. Презентациябыт кыргыттар ыытыахтара. Христина Корякина диэн бэйэтэ бу здравоохранение өттүгэр сокуон өттүгэр үлэлэһэр партнердаахпыт. Бүлүүттэн сылдьар кини буоллаҕына балыыһалары бэрэбиэркэлиир ревизор. Ол буоллаҕына олох компетентный буолаары чааһыгар Заводу эмиэ баран көрөн кэллэ, тренингэ бартан батыһан көрөн-истэн кэллэ уонна харсын дьэ харсыҥҥы презентацияны кини ыытыахтаах. Онно көмөлөһөөччүлэринэн Сардаана Петрова Дьокуускай куораттан, уонна Дьокуускай куораттан Соловьева эмиэ Самараҕа дьыл кыргыттар, активнай партнердар көмөлөһүөхтэрэ Кристинаҕа презентация ыытарга. Кинилэр ону таһынан оттон атын эмиэ партнердар баар буолуохтара, кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин быһанааларын Осынан уонна бу биһиги продукцияларбытыттан ким тугу туһаммытын дьэ илэ хараххытынан бараммыт көрөн, истэн, илэ кулгааххытын истэн кэлиэххитин сөп. Сөп. Уонна ону таһынан биһиэхэ вот аайы видеочаттар буолаллар. Ол уже презентацияттан видеочат холбонуоҕа. Прямой эфир онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Вот. Наһаа үчүгэй бэйэбит биһи дьоммут туох да боппуруостаахтарый куруутун сахалар тугу туһаммыттарый сахалар сахаларга туһаммыт дьоннор бааллар дуо индиябыт курдук да тугу испитий ханнык испитий төһө эрэ испитий индия курдук вопрос да буолаллар конечно барахсаттар бары доруобуйабыт оттоотарахсыйан диэбит курдук да тем более биһиэннэрэ барыта натуральнайдар 100% уонна одобрен Минздравом России состава уонна основана на трех Нобелевских работах Нобелевский премия лауреаттарын үлэлэригэр туохтанар олоҕурар уонна буоллаҕына. Клинические исследования, клинические исследования прошли в этих институтах российских, Институт онкологии Блохина, Институт онкологии, Институт микрохирургии глаза Федорова, Институт хирургии Вишневского диэн бааллар. Ол онно клинические исследования ааспыт састааптаах. Уонна буоллаҕына журналлар бааллар. Уосанан биһи аспыт састаабыгар дигидрофурцетин, таксифалин, тиаранабилоктан, сквален диэн үлэлэр туохтарга састааптарга уонна аҕыс тахха научнай статьялар бааллар. Осынан наукаҕа олоҕурбут уонна сокуонна олоҕурбут сокуоҥҥа олоҕурбут астар-үөллэр Аны туран буллаҕына, сыаната наһаа чэпчэки, вообще ол итинник үчүгэй ас сертификаты барыта туох международнай, кошер, халяль, GMP диэн. Уонна итинник дьоҥҥо көмөлөһөр ас сыаната наһаа чэпчэки. Наһаа чэпчэки. Партнер буоллахха өссө чэпчэки. Вот, инньэ гынан олох Хайаатар даҕаны истиэххитин, билиэххитин, көрүөххүтүн наадалар туһунан. Өссө былаан, былаан Андрей Артурович былааныгар сотору билигин Т-98 диэн куһаҕан ыарыыга онкологияҕа тахсыахтаах састаахпыт. Черный тмин диэн тахсыахтаах. Өссө даҕаны элбэх дьон былаана элбэх мороженое атыыга былааннаах киһини. Вот итинник, инник гынан Самара сонуна дьэ итинник буола сордоҥ уонна Самара диэн ааттыырым дуу. Сордоҥ уонна Самара оһуота диэн ааттыырым дуу. Эфирбин сохраняйдыырбар. Так, ыраастаан бүттүм. Хата, үчүгэй баайдык туһалааҕы кытта туһалаах, полезное с полезным, эффективное использование времени диэн буолар бу. Э, уонна үлэбин оҥорон кэбистим. Дьиэтээҕи үлэбин оҥордум, бизнес үлэтин оҥордум диэбиппит. Дьэ, болҕомтолоохтук киирэн истибиккитигэр улаханнык махтанабын. Уонна интэриэһиргээтэххитинэ бу манна комментарийга да уруйуоххутун сөп. Утуйаары куйаарга диэн хэштегтаахпын Инстаграмтан да булуоххутун сөп, Ютубтан да булуоххутун сөп. Бу маннык кэпсээбитим элбэх. Аха, онуттан киирэҥҥит көрөн истэн. Онуттан мин хаамай сыалым-хоругум диэн оо тыҥырахпын дьаабылаабыппын. Хаамай сыалым-хоругум диэн тугуй бу мин курдук эмиэ бу мин здоровьемнан кэлбитим уонна улахан финансовай кыһалҕалаах буоламмын кэлбитим диэбит да. Мин курдук инникигэ эрэлин сүтэрбит уонна бу дэриэбинэҕэ олоробун, миэхэ өссө туох шанс баар буолуой игин диэн били санаата түспүт игин дьоннор бааллара буолуо. Эбэтэр олох кредиккэ баттата сылдьар, эбэтэр оттон доруобуйа проблемалаах да. Ол оннук игин дьоннор бааллара буолуо. Бааллар даҕаны оттон 100% муус доруобай киһи диэн билигин суох. Ону билигин дьон тугу өйдөөтө туох натуральнай наркотик таһатыллар билигин дьоннор. Мин хаҕалыырбар 5 сыл анараа өттүгэр дьон доруобуйаҕа улаханнык кыһамматтар этэ. Онтон бу билигин бу пандемия моһуохтаан диэбит курдук дьон билигин доруобуйатын дьиҥэр дьахайын хайыста диэххэ наада уонна натуральнай астары, оту, маһы итинник эмтэри эккирэтэр буоллулар дии. Инньэ гынан интэриэс үрдүк, уонна туох урукку урут дьоҥҥо өйдөтөрбүт ыарахан эбит буоллаҕына, билигин түргэнник ылыналлар дьоннор инник диэхпин баҕарабын. Инньэ гынан дьоҥҥо көмөлөһүүн, информацияны тарҕатын, бу биһи үлэбит диэн бу маннык информацияны тарҕатыы. Баҕар сирэй көрсөн, баҕар бу маннык, баҕар атын социальнай сетьтэринэн информацияны тарҕатан элбэхтэ аҥаран, айаххын атан диэбит курдук дьоҥҥо көмөлөс диэн. Уонна оттон мин принцибим диэн тугуй? Мин эрэ буолуо да, бу академия принциба кими да күүһүлээбэппит диэн да. Кими да күүһүлээбэппит, кими даҕаны муннукка ханныкка ыппаппыт, бу бурдуксиябын ылдаһабаас, регистрациялан ыландаһабаас диэн буолбатах, манна баҕалаах эрэ дьоннор. Баҕалаах буоллаххына көмөлөһүөхпүт, баҕалаах буоллаххына манна үөрэх барыта баар, буор босхо биир кэпиэйкэни төлөөбөккөҕүн, уонна Ыларын наһаа элбэх, доруобуйа эрэ буолбатах. Ханнык дэриэбинэҕэ олор бу үчүгэй баайа боппуруостар киирэллэр. Аа, туох солун, дьэ солуммун кэпсээтим аҕай олох сыала чааһынай кэпсээтим, ол аһым хаахтыйар буоллум буолар. Уонна буоллаҕына Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан Бэйдиҥэттэн саҥарабын. Түөрт оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун, билигин буоллаҕына бу бэһис сылым толору буолла. Амбассадор Академия Успех вместе диэн аатыран олоробун. Вот, киһи бөҕөнү кытта алтыһабын, киһи бөҕө көмөлөстүм, дьон махталын бөҕө тутабын. Дьон махталын тутар диэн наһаа үчүгэй. Клавдия Самара сонунун бу маннык кэпсии турабын даһа. Бириэмэм олох суох, ол иһин бу сордоҥмун ыраастатаарыйа Самара сонунун кэпсээтим. Тохтоон эрэ билигин миигин ыраарыам эрэ. Билигин маттыгайбын тууһуоҕум. Тууһуоҕум. Бу убайым бииргэ төрөөбүт убайым Күлээхтэн ыыппыт күтүөтүм уонна бүтүкээс. Сэ инньэ гынан сибиэһэй балык сиэрибит үөрэ кытта хайдьабыт. Уонна а билигин кэтимиинин буста худо бедно буста уонна билибириэт оҥоруохтаахпын инньэ гынан буллаҕына эбиэт уу биирэ 5 мүнүүтэ ааспыт дьонум кэлэллэрэ чугаһаата. Дьонум диэн ол кэргэним уонна уолум оскуолаҕа үөрэнэн ээ биирим оскуолаҕа үлэлиир биирим оскуолаҕа үөрэнэр сотору кэлэллэрэ буолуо. Инньэ гынан аспын астаан бүтэриэхпин наада. Көрсүөххэ диэри киэһээҥҥи аҕыс чаастаах эфир Клавдия иһит киэһээҥҥи аҕыс чаастаах эфири маннык гынаммын хайаан кэстим. Хассын семейнэй улахан тэрээһин буолаар турар, инньэ гынан иллэҥим олох суох. Ол быһыгар бизнеһим, ол быһыгар оннук дьэ олох маннык оргуйан олоробун. Бэйэ бэстээххэ баран кэлбитим ситинник. Аһаа, истээрин бу бу эфир сохраняйся буоллаҕына, то сохраняйдыыр ини. Хомойуох иһин Самараҕа ырыттахпына прямой эфир бөҕөтө ыыппытым. Сохраняй биир эрэ прямой эфирим сохраняйдаммыт. Онон дьэ мантыкайым даҕаны хайыыр. Сохраняйдамматаҕына оттон эмиэ хаттаан атын балаһыанньаҕа олорор диэммин кэпсиэм буолаайы. Чэ, болҕомтоҕо тиһин махтал. Ким эрэ лайк туруорбут махтал. Аа, махтанабын. Аа, чэ, көрсүөххэ диэри. Доруобай буолуохха, укулаах-билиннээх олохтонуохха.